Ewro ser sibay saet 7:30 ra, inka saet 6:20 deqe ravîyereno. Ma kar û gurê partîyê xwu de, ma şarê xwu dawet kenê roja standan. No munasebet ra ez pêro şarê Mamekî û coğrafya Dêrsim, çikî zerrê welatê de, teberê welatê durgelanê xerîban de pîrûn ra zaf selam û hurmetanê xwu sowen. Keno re. Keno ra. Ez wazina şima rê munasebetê rojên îmza dayanê, ma rê pelê partîyê ma, rûpelê partîyê ma neşir kerdê, kerdê vila, şima rê bone. Partîya ma, Partîya Wextê Demokrasîye, Dezapar, seveta kampanya îmza erzele da ve wilayetê ke 19, 20, 21 Eylul de Parka Seyîd Rizayî de standê îmza ronano. Bêrê, ma mileto Zazayo ke hêtê Silxetînî ra Tirkon û Kurdan ra tepîya yeme, zu îmza bideme ke nîdaxê karê talîm û tervîyeyê murfedatê ho da zonê ma Zazakî hoser zu zon qewul kero. Hem kî zu qenalê TV Zazakî biwazîme. Şima sarê Mamîkê ra pêro sempatîzanê demokrasîye ra dawete bêrê standê ho rê weher vejîye. Zonê miletê Zazayon rê, kamîya miletê Zazayon rê pêro pîya weher vecîme. Pêro pîya wahîr vecîme. Tirkî. Partimiz Demokrasi Zamanı Partisi Dezapar, ülke genelinde başlattığı imza kampanyası kapsamında Tunceli Valiliğine resmi başvurusunu yapmış, 19, 20, 21 Eylül tarihlerinde Seyit Rıza Parkı'nda imza standı açacaktır. Gelin hep birlikte bu ülkede en kalabalık üçüncü büyük etnik kimlik olan Zaza halkının 24 saat bir TV, TRT Zazaki yayın yapan bir TV kanalına kavuşması, Zazaca'nın milli eğitim müfredatında bağımsız bir dil olarak tanınması ve Milli Eğitim Bakanlığı tarafında bu gerçeğin kabulü, bu gerçeği kabul edilmesi için bir imza da siz atın. Başta Mamekiye, Dêsim halkı olmak üzere bütün demokrasi yanlısı yurttaşlarımızı imza standımıza sahip çıkmaya çağırıyoruz. Zaza halkının diline, kimliğine ve geleceğine beraber sahip çıkalım. Demokrasi Zamanı Partisi Eş Genel Başkanı Ali Demirel.